اللي طلع يبارطاجي عافاكم. Azul marra xafkum ay aytma, wen ɣa yadfen ar live wa ad iḥawer ad ipartaja من فضلكم، a cum iḥfeḍ الله تعالى. Bac ad neg ij n nnida, ij n lweqfa ɣa yirin da di Barcelona, i aytmatneɣ d suytmatneɣ. Partagiw, partagiw baṭer ay aytma, ur txeṣṣam walu. Partagiw baṭer. Ad tɛawnem wen ɣa igen ɣir partager di ṣṣefḥa-ines, niɣ ipartaja di ci n groupe, ɣas l'ajar, ak lɛa'ilat n lmuɛtaqalin, niɣ lmuɛtaqalin nna iǧǧan di sujun n lɛar. Traja ad d-adfen aytmatneɣ, ataf ad nebda g ij n nnida, إن شاء الله, nna ɣa yirin daniti ij n nnida, nna ɣa yirin ij n lweqfa nna ɣarneɣ daniti di Barcelona, أمام القنصلية n Lmeɣrib. Abu Ḥasan. Ḥasan, aqd-in siriɣ. Xseɣ a tarid akid-ini. تحية يا عمي سعيد. تحية نضالية يا أبو الحيانين، mliḥ cani. رحمه الله تعالى. Lmuhim, ksiɣ xir kra, zuɣ ksiɣ ci bda qagir xedm, lmuhim, ksiɣ xir uɣan. Taḥiyya i tzemmayt d ɛemmi Saɛid, a wallah. Ack mliḥ cani. Mliḥ ɛemmi Saɛid, aqs bda qagir xedmet. Txeddmeḍ nhar-a s ǧiret? Xeddmeɣ s ǧiret, ɛemmi Saɛid. Waxxa, الكفاح، الكفاح. Kifaḥ d lemliḥ, linsan lxebra lxedmet a walu, yas qqaren ihwa lxedmet, la ma tafi ixeddem. Cqa mwaẓ nqareb da, ɣir aql-aɣ g Arif, nxeddem baṭel, mani ɛas nɛacin. Qqas kunna mri ixeddem baṭel, ɛad ruḥ aqar, الحمد لله, nxeddem s nɛacin, d ssigiru, bnadem bara turas Rebbi, rgar ɛmar, beɛda ad iṭṭef taqaɛud-ines, ina dyak. إن شاء الله، إن شاء الله. Lmuhim, nتمنى aytmatneɣ partager bac ɛemmi Saɛid tabrat-ines ad taweḍ, إن شاء الله. Nezwa, nṣiweḍ tabrat-nneɣ nhar n letnayen ar lqunsulya ɣ ufitar. Nتمنى aytmatneɣ ad munen dinni kulci. Nṣiweḍ tabrat-nneɣ i lmexzen بأن necni ɛad aql-aɣ g aytmatneɣ, ɛemmas ad wradu din ḥetta ḍeqqen aytmatneɣ ḥeqq min meṭlabi. Ya Abu Ḥasan, ya tabrat-nneɣ nca nessiweḍ wa, nتمنى seg aytmatneɣ ad partagen marra, kra n akid-neɣ da Faysal, Yusef, Dinamur lḥirak-nneɣ Lmeɣrib, mu ɛaq g Lmeɣrib, aqal nta itkafaḥ wa xaq g Lmeɣrib. Ad partagen bac ad nessiweḍ tabrat-nneɣ, bac nhar letnayen tsemma, yeɛni, ij n nhar aneggaru di lɛam n 2018, bac ad nḥadi ad ten-nṣeddeɛ din cway, nitni xeddmen, aḥasen neg din cway n ṣṣdeɛ, ad nesɣuy, mamec nesɣuy daymen بأن bɣi nxeṣṣ ad niri, ad nẓer aytmatneɣ ṣaraḥ lmuɛtaqalin, kul lmuɛtaqalin ad ffɣen, ad nessufeɣ lmuɛtaqalin-nneɣ, ɛemmas ad ẓren kunni akemmaɛ-nneɣ niɣ udem-nneɣ ɛad. Allah ma tḥas. Ac iḥfeḍ Allah taɛala ɛemmi Saɛid. Wallah ila ntqada cun xedma i teggam. Zeɛma laḥrar ɛad ǧan, ɛemmas ad qḍan. وتحياتي عمي سعيد، المسامحة وجه لحقاش في دقيق الساعة. Yallah, ac iḥfeḍ Allah taɛala, ac iɛawen Rebbi, ɣir ij n partager ssaɛa s tilifun, ɣir partager wa. Ya partager ɛemmi Saɛid, ya partager g lmejmuɛat, ya partager aytmatneɣ kulci ki bac njellad. Tmenniɣ aytmatneɣ ya partager bac tabrat ad taweḍ إن شاء الله. تحياتي عمي سعيد. Ẓeyyaḍ din gi minṭaqa n lmaṭar d ccad beɛdu aytmatneɣ in-as ad ḥḍaren nhar n letnayen إن شاء الله. إن شاء الله، إن شاء الله, ad ḥḍaren, nتأكد nxir aytmatneɣ ad d-asen. Waxxa, ac iḥfeḍ Allah taɛala, taḥiyya ayyuz, ac iɛawen Rebbi ad umat Ḥasan. اللهم آمين عمي سعيد، أقصدني يوم. Allah, ac iḥfeḍ Allah taɛala, ayyuz. Iwa, tabrat ay aytma, ruxa, tmenniɣ, tḥeyyiɣ marra aytmatneɣ nni deg lmejhudat partajan, i kin d-yurin da, umatneɣ Faysal, Yusef, umatneɣ Muḥemmed, marra laḥrar irifiyen, mani ma ǧǧan di lɛalam, tḥeyyat-nsen s aytmatneɣ, s uytmatneɣ, tḥeyya cumi Rebbi lɛalamin, aytma irifiyen, s uytma d irifiyen, mani ma ǧǧan di lɛalam, إن شاء الله يا رب العالمين. U tḥeyyiɣ aytmatneɣ nni deg lmejhudat-nsen timeqqranin, sawa n tedwinat, sawa, yeɛni, ay ci n lmuɛawana, niɣ ci n ayyuda, niɣ ci n d uci d fus-ik, niɣ d gi fus-inek, yeɛni, gi ci ḥaja min ṣaleḥ yaytmatneɣ lmuɛtaqalin nni ǧǧan, niɣ lmuxtaṭafin nni ǧǧan di ssujun n lɛar, niɣ yaytmatneɣ lɛaila nni ǧǧan, aytmatneɣ nni ǧǧan di Arif msaken, nni tɛanan lwaylat msaken, bac ad awḍen aḍawa-nsen, niɣ aytmatsen, niɣ ad awḍen aytmatsen ar ḥbusat n lɛar. Yeɛni netḥeyya-cum s waṭṭas, nessen daɣ aṭṭas d aytmatneɣ, li'anna ljunud lxafa nni ixeddmen ur nessin ura d ijj. Yeɛni netḥeyya-ten marra, marra aytmatneɣ nni d-ggen tsemma tizemmar-nsen timeqqranin, bac yeɛni ad gen fus-nsen, ad ɛawnen, ad bedden ag aytmatsen lmuɛtaqalin, d min itewqiɛen di Arif-nneɣ marra. Mamec tessnem Arif-nneɣ, bikul ṣaraḥa, yeɛni aqa-t d ijjen itɛana lḥiṣar, itɛana yeɛni lwaylat, aytmatneɣ msaken aqa-ten di ssujun lɛar, beɛda ka xcmi ksen-tfekkaɣ teqqsen-ay, din aṭṭas n suytmatneɣ, ɣar-sen d aɛyaz-nsen, din aṭṭas n ummahat-nneɣ, d labahat-nneɣ, yeɛni neqqas yemmat-nneɣ d babat-nneɣ, ira ɣar-sen d arwa-nsen, xeddmen xasen, d mbeɛd aqa-ten ttwaṭṭfen, aqa-ten di reḥbusat n lɛar. Aṭṭas, aṭṭas, ay aytma min ɣa nini, u tmenniɣ bikul ṣaraḥa zi ra ǧǧaɣ tawuri-inu, ay aytma irifiyen, ad nbeddet, ad niri d ijj ufus d ijj, ad niri ɣar-neɣ tsemma ijj n lfikra min ɣa yessiwḍen d ijj n tebrat bac ad neqdat, ad nɛezmet, ad neɛzut, yeɛni, d iwwura, mi zi ɣa neqdar ad nenqed aytmatneɣ zi reḥbusat n lɛar nni ǧǧan tɛanan s lwaylat. Yeɛni d wa, yeɛni d lḥajet tamezgawt, nẓar nni ixeṣṣ-aɣ a xas nxedmet aytma suytma. Ur xedmet nnuqṭa wis tnayen, tmenniɣ zeg aytmatneɣ suytmatneɣ. Nhar n 31 gi ccher-a waniti, yeɛni nhar tnayen d-iggwan, ad tiri ijj n lwaqfa zzat n lqunṣuliya n Lmeɣrib, ar 12, zi 12 ar 1:30. Yeɛni netmenna zag-sen, u netmenna zag-kent u zag-kum aytma, ad tsejjlem lḥuḍur-nkum ar 12 ar lqunṣuliya n Lmeɣrib di calle Diputación, Barcelona. Kulci tessnem may tusa lqunṣuliya, win ur yessin ci, lḥemdullah, ad ig ɣi calle Diputación, consulado n Lmeɣrib, as-teffeɣ ad yas, ur yeǧǧi d amnus. Yeɛni, waniti ur da yethemmi ci nec weḥdi, niɣ ithemma tnayen niɣ tlata, ithemma marra aytmatneɣ irifiyen, mi g iǧǧa r idammen irifiyen. Qabla ad ggeɣ ay aytma, ɛafakum ad ggeɣ ccharj, acum iḥfeḍ Allah taɛala, xaṭer ɣar-wem kra ines. Ḍar ccharj ihwa-yi. D manaya ay aytma, netmenna zeg aytmatneɣ. Netmenna zi laḥrar, yeɛni, ad ssiwḍen tabrat i imeddukar-nsen, suytmatneɣ ad ssiwḍen di imeddukar-nsen, ad ggen di ṣṣefḥat n Facebook, bac dinna lwaqfa-ya ɣa yirin zzat n lqunṣuliya n Lmeɣrib, in ca Allah, ad tiri tsemma, yeɛni, d ijj n, tsemma d ijj ubeddi yeṣbeḥ s waṭṭas, yeɛni, aṭṭas, aṭṭas ma nga dinni ci ubeddi zzat n lqunṣuliya. U netmenna zag-kum, zag-kent ad teḥḍam akid, ad teḥḍam ag Arif-nkum, ag aytmatkum, ad tessiwḍem tabrat. A manaya ur ǧǧi ci n ijj ay aytma wara n tnayen niɣ n tlata. Tqadiɣ ad teḥḍar mufid d aṭṭas d aytmatneɣ ssneɣ ira ad ḥḍaren zi Tarragona, zi Girona. Taḥiyya umatneɣ Kamal, aqa yur-d akid-neɣ umatneɣ Kamal zi Girona, ci iḥfeḍ Allah taɛala. Yeɛni, ṣaraḥa, win ɣa yettun aytmatneɣ, yin ɣa yettun, d asen ɣa yuḍan zeg wur aytmatneɣ nni ǧǧan di reḥbusat n lɛar, ur xas-ḥsibeɣ ci bi ṣaraḥa nec d arifi. Win d ɣa iṣebḥen iṭṭes gi taddart, iqqim di taddart, u d-itas nhar n tnayen ar zzat n lqunṣuliya n Lmeɣrib, qqaɣ-as a umat, wa teǧǧid bu d arifi melyun gi meyya. Ixeṣṣa ad nbeddet, ad nmunet, nhar n tnayen, ad nraḥet marra, ayyuz umatneɣ Kamal. Ssalam umatneɣ Mustafa. Ad nmunet marra. Ad nbeddet din zzat n lqunṣuliya. Wellah ma kerheɣ ad yili umkan-nni ocupado. Ad yini ɛemma, yeɛni, si qwa, qwa ljamahir qwiya tasɛǧin. Ad tiri ijj n tebrat tsemma, yeɛni, ad taweḍ 100%, ad traḥ direct ar Lmeɣrib, ad traḥ direct ar lmes'ulin di Arbaṭ. A s-inin irifiyen daniti gi Barcelona, wellah ma dewren ar tudrin-nsen. Anhar aqa-ten daniti, aqa-ten daniti, ljamahir irifiyen, ljamahir aqa-ten da zzat n lqunṣuliya, traɣan s tmijjaw-nsen tazya, qqaren-akum السراح لكل المختطفين والمعتقلين nni ǧǧan di sujun lɛar. Niɣ لكل الأحرار. Walakin ixeṣṣ ad neffɣet ad naset. Ma ɣa awd ntis ma yemmi, ma yemmi bnadem, si lemmer ḍḍuruf-ines ḥala xaṣṣa. Insan ixeddem, niɣ matalan ɣas ccɣer-ines isutrakusa, ḥajet nneḍni. Pero cekk aqa-c gi taddart, teqreb-nni ɣa teffɣeḍ zi taddart, ad ak-yuc wur-inek, ad teffɣeḍ zi taddart, ad neɛma sidi ad tdewced, ad teffɣeḍ tged leḥwayeǧ, ad teqqimed gi lqahwa, niɣ ad tegwa, niɣ ad tessared, niɣ as nlac ad tessufɣeḍ. Yeɛni tsemma ijbar ij lfikra, taniti naqsa 100 gi 100, ay aytma suytma. Ma ɣak lweqt aqa-c tayiwed gi Katalunya, ffeɣ-d bedda g aytma-k, u din ci bu lwacic, niɣ din buɛu, u din bu buɛu, a ṣaḥbi. Atas-d cekk jarreb, tsemma muxs mi teggid zziyara ar lḥebs. Aqa-c teggid zziyara Ɛukaca, ataḥ ad tesqaqbed, tinid lɛada u tessufɣed aytma zi lḥebs. Ma ur tis, man ssabab? Ɛic beɛda tɣimiḍ ɣ Sṭranya u di bnadem itɣiman iṭṭes di taddart. Niɣ di bnadem iteffɣen itraḥ ar lqahwa, a ṣaḥbi. Itraḥ bnadem ar lqahwa, iqqim di lqahwa, itɛya parci niɣ ddama, niɣ ussaman-is ikka, u ɣas bu ccɣel, u hwiɣ ad sejjleɣ lḥuḍur-inu, u triḥeɣ ad sejjleɣ lḥuḍur-inu ag aytma, nnuqṭa bnuqṭa, qqaren-as nnuqṭa bnuqṭa kiḥmel lwad. Nnuqṭa bnuqṭa u kiḥmel lwad. Mara din 10, mara din 20, maci hiya d 10, mara din 50, maci hiya d 25, mara din 100, hiya maci hiya d 300. Uɛlac ma nxeṣṣa, ur xeṣṣa walu ay aytma. A suytma, ḥḍamt, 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 ḥḍamt. Mara ssneɣ c d arifi da, uqac, c d arifi, mi s-teǧǧid d arifi, yalla, ruxac, mi s-teǧǧid d arifi, c d mmi-s n Arif, nic d mmi-s n Arif, mi s-teǧǧid c d mmi-s n Arif. Manci min ntga, u neqqac anaḥ a neg lḥarb, niɣ anaḥ a neg ci, min u neqqa anaḥ a necna naḥ dinni illa xaṣṣa. Anaḥ a nini السراح لكل المعتقلين حراك الريف بدون استثناء. D manay-nni d tabrat-nneɣ anaḥ a nessiweḍ din, ur nessiweḍ walu nneḍni. Tenni tɛyajen ddawr d ameqqran. Tafem aytma-tkum dakum dik ttin ɛruxsayn dakum dɣa wen-ttsawayen ɣir ḥad ibedden din, inna ḥat iclud-nsen gi ṣṣef amezwaru, nni ticcen lkelma-nni beddan, iwa kem dɣi di kamil beddem, dɣi di kamil n aytma-tkum, asa. U zma tasma tbeddem di kamil aḥrar. Tektin-akum d aruxsa-nni, tezzren-nni, tsurdi naḍur, tḥemmalen lmes'uliya s lewraq-nsen, s kulci-nsen, taḥen, kettin. Mani, wa kenni bnadem itɣima gi taddart iṭṭes, nec d arifi, wa nec d arifi, wa nec d arifi, mi s-tekkit d arifi, mi s-tekkit. Ar iffeɣ-d ar lmaydan, ffeɣ-d ar lmaydan. Ffeɣ-d ar lmaydan, a aytma, ffeɣ-d ar lmaydan, a aytma, ur deg kulci ad ddar. Mi qqaren bnadem d arifi. Wa nic tsemma beɛda ka tɣimiɣ Sṭranya, أقسم بالله العظيم ila tɣimiɣ Sṭranya, mi qqaren bnadem d arifi, iṭṭes gi taddart. Iṭṭes gi taddart, iqqar nec d arifi. Issan, iẓra gi dinat, niɣ ma teẓrid tadumat-inu, teẓrid gi ṣṣefḥa n cijjen, niɣ teẓrid matalan nida, nɛiba, tnadan aytma-tneɣ ad raḥen ar lqunsuliya, ijjen u ɣas bu Facebook, lqit gi lqahwa-ines. D aḥda ar mzida, teffeɣ-d zi mzida-ines, aw gezza-ines, tegwa gi ccariɛ, lqit d arifi, tessent-ines, tessiweḍ-as tabrat, ɣak WhatsApp ra ɣayas, u ɣak ci WhatsApp ra ɣayas gi llayka baṭer, da gi Spanya, rux llayka, llayka baṭer, lḥemdulillah, bla din ɛacin. Gas ijjen yama din asafra ma ḥamad zma tahwida dinni nɛan tnayen din ijjen lwaqfa zdat n lqunsuliya n Lmeɣrib, ur xeṣṣaḍ walu. Walu a ṣaḥbi, llayka baṭel dani tagi gi Spanya, llayka. Axeṣṣa 2 dqayeq. Din aytma-tneɣ nessen u ɣasen bu Facebookat, yi ḥeqqen, wa ssiweḍ-asen tabrat. Iri ij uḥwar, ij uḥwar, nnayen tlata iḥwarin gi kul pueblo, gi kul tcayt ɣarin ncni. Tlata tiri deg ij n tcayt, ḥat teqqim gi lqahwa, ini ti lqahwa, kulci faga. Ini-as nɛan tnayen gi Barcelona zdat n lqunsuliya, din ij ubeddi, ad dan ad asen-iwdan. Niɣ ijja kis di jjur mara gneɣ ɣi 30 laḥrar xawwen dakis-sen, kul ij iwwi dakis-sen, nnayen ijurriten dakis-sen, ad neffeɣ din gi 90, 100 waḥid zdat n lqunsuliya. Walakin xeṣṣa tiri d ḥur, ḥur, mara kri d ammen qqaḍ, anec dra yemni qqaḍ ka aḥfaḍ Ɛebdelkrim Xeṭṭabi, xeṣṣa tiri mamya. Niɣ mara bnadem tsemma ɣi itara ɣi teg lhujumat xawen ḍḍen d wenni d arifi, d arifi, mi s-teǧǧid d arifi, mi s-teǧǧid. Mi yusa kumur-nkum, wa ma ikum ɣas dden 20 sna, 15, 10 snin, xaytma-tneɣ di leḥbusat nɛani. Wa jarreb cek niɣ ɣak din umak, niɣ aqc din cek, niɣ aqc din. Cek aqc din lḥebs, niɣ nɛma si twaṭṭfeḍ 15, 20, xas tesri aytma-k tdafaɛ ɛank deg Urupa, tbeddan ar lqunsuliya, ṭṭfen di ccawariɛ. Yeɛni tḥess tsemma ci lquwwa tɛawaz ij nnafas jadid. U daymen ci aytma-tneɣ lmuɛtaqalin qqaren xti. Daymen qqaren lmuɛtaqalin, qqaren kan cni, mermi ntesra d Urupa, teffɣen tbeddan zdat n lqunsuliyat, tegg lmejhudat-nsen, i deg urg-nneɣ ij nnafas d jdid, yeɛni tiri dak-sen lquwwa, tina qwiyin, qwiyin zeg-neɣ, walakin nannu-yasen lquwwa n cni zɣar-neɣ saniti. Uma ɣad uma tin ɣad qqim gi taddart, mi dak tɣad awi taddart, Iwa nessen 98, 95% nhar tnayen ur xeddmen ci. Porque wenni d aneggaru tsemma ur xeddmen ci, iwdan, ǧi mi d aɣ-yini bnadem. Illa wenni ɣa da ci lxedmt, yeɛni, ur rxins yas, yeɛni, ci ḥaja ixeddem gi ci ḥaja ur rxins yas. Ma linsan, yeɛni, ḍaruri ad iḥ ad ixdem. Ma linsan 99% ur xeddmen ci nhar n 31. Lianna tas-d tnin, tas-d waḥid, tṣebbaḥ-d waḥid, nnhar ɛalami. Wa tmenna zeg aytma d suytma ɣa d-ḥḍan ad cejjlen lḥuḍur-nsen, in ca Llah ya Rebbi lɛalamin. Ḍaruri netmenni zeg aytma d suytma, ya wenni ǧǧan d arifi, qa nec d arifi, gira idammen niɣ ddem urifi, ad iḥḍar ǧinni. من أجل سراح كل المعتقلين. Yeɛni, d tabrat nra a nessiwed dinni. Wa nessiwed din ta ci ḥaja men ɣir hadu tnayen leḥwayej. سراح لكل المعتقلين. Di mumintu-ya, gi tsaɛet tadanitin. Yeɛni, ɣaneɣ saraḥ lmuɛtaqal, u ɣaneɣ ta, binesba necnin, u ɣaneɣ ta ci ḥaja. Yinni ǧǧan dɣa yeffɣen, axc mi ɣa lmilef lmeṭlabi, niɣ lmilef lḥuquqi, xa ffɣen, xa xsi gin ɛezzat, niɣ gin asmi xsen. Donc, manaya, ندعو جميع المناضلين. In ca Llah, d umat Murad, ad yeḥfeḍ Llah taɛala. Netmenna wa nteg lmejhudat-nneɣ, nteg ttaɛbi'a, ntazzer, wallah ila masira. Ɣadi nici lmasira gi Bruxelles, Beljika. In ca Llah, wa, mani ma teǧǧam, mi yeggin ci ḥaja d lemliḥ gi Bruxelles. Dinni nhar n 5, 5 di 1 di Paris, laḥrar ixṣa ad ḥḍan, in ca Llah, ɛawed. Men laḥrar ad ḥḍan di Paris, ad ḥḍan gi Bruxelles, ad ḥḍan da gi Barcelona. Mufid ixṣa bnadem min iǧǧa d aɛeffan, huwa bnadem ad idwer ar taddart. Ad iraḥ ad iṭṭes gi taddart. D wenni i iǧǧan ij lḥaja tsemma d aɛeffan. Ma linsan min tra yetkafaḥ, ad teg lmasira, ad teg lwaqfa, ad itazzer gi Bruxelles, gi Paris, gi ayi tandint, matalan di Spanya, u di Hulanda, u di Belǧik, niɣ di Alman, mani ma ǧǧan irifiyen, ay abeddi, ay aɣimi, ay lwaqfa, ay ci ḥaja, dayes lxir. Umatneɣ Dinamo Lḥirak, ac iḥfeḍ Llah taɛala, taḥiyati uma, ac iḥfeḍ Llah taɛala. Ayt maca kumini min iǧǧan ca ad ggiɣ tsemma, yeɛni bac ad ggiɣ nnida, tsemma i lwaqfa-ya taniti, tagi ɣa tketta am yagi llayfat, am yani nfaq ccer. Rebɛa llayfat afaq ccer. U da nitɛjib ci faq ccer, bikul ṣaraḥa. Uqsim billah ma yetɛjib-ayi faq ccer. Faq ccer u ɣa yeǧǧa akis. Bnadem ad ig ci ḥaja, mara ad ig ci nnida, niɣ ad yuc ci nnaṣayeḥ, niɣ ur ixṣ ci ad icedd tilifun, ad isseɣ. U netmenna zeg aytmatneɣ irifiyen, ṣḥab llayfat ad cedden tahejjum x waya-wya u ttexwin g waya-wya, ṣafi, wenni izemran ad ig ci ḥaja igg-it, u ad iṭṭef aqmum-ines, wenni izemran ad ig ci ḥaja izmer, wenni izemran ci, ad iraḥ ad iqqim, ad icedd aqmum-ines, ad iraḥ ad iṭṭes. Hadak huwa, yeɛni, tenni necni ɣayen d lqewwa-nneɣ. Lqewwa-nneɣ, linsan, huwa bnadem ad ixdem mara izmer ad ixdem ci, u izmer ci, ad icedd aqmum-ines amya, ṣafi. Yeɛni, ncuǧǧu min da nitrazzan, acten belɛan tsemma lhujumat x waya-wya, ttexwin x waya-wya, a win iga, win ur igi, win d axuzumacuqi, win d ajumhuri, win d ayasari, win d ma neɛref min yeɛna, win, la, la, la. Linsan ad iṭṭef aqmum-ines, teffɣeḍ ɛla llayf, ini ci ḥaja, aya Zaki, bṣṣeḥ aqc di Hulanda a wlidi. Bṣeḥtek a wlidi, tessara g ujeǧǧif-ik, ac iḥfeḍ Llah taɛala. Taḥiyati umatneɣ Zaki. Linsan, melmi d ɣa iteffeɣ ɛla llayf, ad iqqar ci ḥaja, ci ḥaja n ɣa yiri n ṣaliḥ lḥirak. Mi n ɣa yiri ci ḥaja, ur ǧi ci ad iteffeɣ, ad itukkar, ad itxewwen, ad iteg ljumhuriya, ad iteg lhujum x waya-wya. Yeɛni, ta d ij n lḥajet, as neqqar-as necni, ɛayb u ɛar, x uma-k arifi, ad ihjem x uma-s arifi. Taniti, ur ɣa ndeǧǧi necni. Walakin, lḥemdullah, ẓareɣ g yumayen-a, iwqeɛ ci ḥaja n ṣṣemt, u tmenniɣ zeg aytmatneɣ, ṣḥab llayfat, ad ḥawden axc ma ad ggen llayf, gged uca ci ḥaja d jdid, mi xa nexdem, ma lmasira, ma ci munaḍḍama, ma naḥḍar munaḍḍamat lḥuquq linsan, mni inni ɣrin ɣasen tsemma ijeǧǧifen ɣrin, assen ma itadfen ma iɣraḥan, walakin لا للتخوين، لا للهجوم x waya-wya. Yeɛni, aḥsen ḥaja linsan huwa ad issen min iqqar s uqemmum-ines. Aḥsen ḥaja, ur hejmet ci x waya-wya, ɛafakum. Azul umatneɣ Naɛim Ameɣnas, ḥafeḍ Llah taɛala. Ayyuz. Linsan huwa ad iṭṭef aqemmum-ines aḥsen, السكوت حكمة. Bnadem mara yettsɣad, ɛlac wami ɣa yini Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi, Muḥemmed ibn Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi: فكر بهدوء واضرب بالقوة. Neccin tic ṭṭaqa-nneɣ, am ux laḥḍeɣ, aytmatneɣ, tic ntsemma ij lahammiya d mɣar i lhujum x wayawya. Wass-a, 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 yeɛni tunḍit. Melmi tɣa teffɣeḍ cekk ad thejmeḍ x wuma-k, a k-tdukkaḍ, niɣ ad ttehmeḍ ci ḥaja, u cek teqqaḍ d amexzani, u cek min daɛni d nti ttehmeḍ. Intuntis ur tettehim, ur thejjem, ur tettxewwin. Win amenḍ n wamenḍni, wamenḍni. Win iẓaren c ubrid. Binnesba i netta abrid-nni iɛjeb-as iṣbeḥ, aḥ a t-iḍfar. Walakin bac ad ithajmen, niɣ ac d-hajmeɣ, niɣ ad naweḍ ta ijjen lmustawa, linsan itukka uma-s gi live. Yeɛni iqeǧǧeɛ-as-d tsemma uǧǧimen, ad as-iqqar gi live. Nesseḍḥak xneɣ ɛibad Allah. Wa nesseḍḥak xneɣ ɛibad Allah, nesseḍḥak. Wa nesseḍḥak xneɣ yini ǧǧan laɛda n lḥirak u laɛda n zzefzafi, laɛda n lmuɛtaqalin. Aɣan laɛda waxxa d aytmatneɣ d irifiyen. Mani-nni wa muxinnaw-nni udara lmexzen li walu grupa necni jaraneɣ ntkewwan jaraneɣ wa d amexzani wa ma yeɛna win daxel zumacuqi jaraneɣ nqqim sat. Fɛut ad nfekkar nek ci ḥaja mi zɣa nexdem, mi zɣa negwan, ci n cckel d jdid, necni nthajam ayawya, ntxewwin ayawya. Traja ɣir melmi ɣa neṭṭef c upuntu d lemliḥ u nneḍni, axs nehwa. Ɣir ci ḥaja, mara ifaya ci ḥaja, hwa axs. Aɣa keddaf, aɣa kezdaf, Allah. Yeɛni, winu, ncmani ur tẓar ci mɛewwed. Yeɛni, min dakum ɣa iniɣ tmenniɣ, mara yin ɣa iẓar live-ayi, niɣ yin t-iẓrin, ad tpartajim, niɣ din gi ṣṣefḥa, in waqt din giɣ din ijjen n tedwin, yeɛni liɛlan. U bac ntmenna nhar n tnayen ad teḥḍan aytmatneɣ s ijj lqewwa d mɣa, nhar n 31 gi 12, 2018, zdat n lqunsuliyya calle Diputación di Barcelona. Yeɛni, ta d tabrat ay aytma ixṣ ad ssiwḍeɣ waha. U bikul ṣaraḥa, ci ḥaja nniḍen u ɣay min ɣa iniɣ, ur ttcettiḥeɣ ci, u di min ɣa iniɣ. Muḥemmed, ssalam. Ḥafeḍ Llah taɛala d umat, ayyuz i cek. Cmara din ci jjen tsemmi ɣas ad issiwḍ ci n tebrat, xas ad t-id-ssira akidi, t-id-ssira akidi. U din tij lmuckil. Ur din ḥedd, ad taf ad ncedd live-a, ad ntmenna taf ad taweḍ tebrat. Wa cum iḥfeḍ Llah taɛala mara aytmatneɣ nekkin iẓrin live-a wa. Murad, Murad, taḥiyyati a uma, ḥafeḍ Llah taɛala. Din ci jjiɣ sakin di gɛad, ad ig ijjen waḥid, ad t-id-nessiri, u din ḥedd, ad taf nnida neggit, Allah yejɛel lbaraka ay aytma. Din ci jjiɣ s ad yari akid-neɣ, marḥaba.